Sani sinaba? Tuis, cha·je. Jo gring kala kaltok. Mitie. Cha·ja di. Are, chamos chi. Iba ma, iba kujunggen ma ia. Angan ta dagan chok mang da·sina seng·gna kali kal·bapani nina. Niba cha·ba jong·gina, ninade, midirangba binade. Tango sokgina, cha·rongkanjok. Sile, dal·de, bijakde tongala jokna. Smil dingde cha·ma nainokbede. Fry fish ong·ajokna chinga. Cha·na bainokbeba. Fry fish baksa. Dal·na sokbagen dakpile ritingjokde, me·chikde. Dakpile ritingjok. Iye, gunjukde. Sina gomon dolong ga·a. Ani sakti ni. Be, jolong ga·a. Ao, agangenba, senggira. Mai girut bai, dakpile. Mi cha·ba ma cha·bajin ami preng. Cha·bajin na ade. Mijalunin tuition, tuition apjajok. Nangko nikna tingting ina ya, kapak tingting wal gemuk gemuk sikjade. Din cha·ija pring ni chakatani bajok to gisik chakaunin. Ina nang nakna misal ra·ba ba. Mai misal ra·ba la. Niko a? Mai bijak kusuk ni ra·ba eh. Bijak atu kalama. Toa da·neng. Fry fish. Mai tako ba? Fry fish. Fry fish? Ya a. Me·te ba hundi? Fry fish no eh. Kaso madia. Mai a, daksing jadi me·tepan. Ari me·tepna changja mina angade katepi ra·bai da·na. Do·gep ja·palakadi, do·gep pisang trak kajukdidi. Me·tepna changjaba anga a. Bijak sroma ba ian ia. Style di dakak brung. Me·tepna changgija mamang. Mikoba bikpleka tapa bia, tepa bia. Icha baka tepna nangba, icha bakde tepjamba. Ya, ning·acha dongbakode kosako dona nangmang. Iko kosako dongbako ning·acha sikatna nangmang. Anga a, me·tepi nikuja, da·osa first time. Botol ra·ba jujung, maina glass-ko ra·ba ju. Ma maina chamoskoba ra·ba? Anga a, meba ua ringna changjaba. Botolara ringna changjaba angara, unisa mobile-kora ra·baiba glass-kora. Sprok ringe dong arong mama changjama. Chiring kuna anga tisti. Daiku ma·sijoma, anga io a, botol a, gakake ringna changjanasa, ume bakora glass-kora ra·baba. Ka·si nokdina di. Mea. Ian glass-nikoba wangi ringna man·a, botol-nikoba wangi ringna man·a. Botol-ode gakake ringna changjaode glass-ode mai gakake ringna changpila. Glass-o anga ku·chil nange mingna ringode. Glass-o lipstick-rang ma·bakenba angni lipstick-rang. Ina anga a, wangba, digimna gakakimna ringaba. Nis gimik sera bera daken kun nikjani. Te tari mi okringjok, ong bepet lungjok adi mi cha·chinajok. Mai bijak ra·ba. Fry fish. Hai tari paket bida. Hai cha·na sikong ajukti. Ha, cha·bura. Ka fry fish a. Kolek da kamu dia. Dongjadi, nang·ni agangipa ka·rek na·kamade iadi. Fry fish dongjadi. Ai, ko a. Ra·ba? Bo fry fish kun. Mai ginikja, ia an ba, fry fish a. Iko fry fish mingaba. Hei, na·kamaba ia. La, iadi na·kamaba. English ko dry fish a nang mingade. Oh no! Fry fish ong·jade. Dry fish. Dry fish. Ue. Ade fry fry ni ha mana ya? Dry fish aba ia a. O, fry fish ong·jamo. Fry ong·ja maija. Bangarang fry-ba ka·jaba. Oe, dry hamo. Dry fry-saba ia, ranta akoha ra·baba na·kam ko·e. Oh. Adi fry fish, fry fish nana. Sukungni cha·nokni hadi kusi ong·aming. Da·o ka·rek na·kam hapla ria. Dry fish hai pilai jokdi. Cha·nan, cha·nan apjana jok ade. Adi. Na·tokko fry ka·e ra·ba nia chanchiamba. Da·o ijeko ra·ba ria. Komo sojo. Okajaya, okka saina jok. Paki cha·bra ino. Hei, oe. Ai, na·ba cha·nan changchang jama. Kanaba cha·gen ma? Ka·sani sinaba? Tuis, cha·je. Jo gren kala kaltok. Miti ye. Cha·ja di. Are, chamos chisa cha·gen. Chamos chisa? Ye. Na jaga chikung arong de. Oh no! Angan tunjuk de. Kemar pakpacha. Adi jakrisan kema bos. Oh no! Mai hang inu, chere bia. Vitamin man ini, energy. Chi michok. Brinda sarang ba. Chukki chukki cha·e rakrujo. Misu, misu. Ya, tadi pun coba kini tunjuk ba. Are. Sekarang mana nang? Are ki sekarang je na? Nah, rang du, rang dak nang de. Are ki ko sapraka sapraka ya jakse suka ja. Ade rakta rakpulunga. Ki bisokin kalkujugine kichangan. Sini bibadi matnua dige sengokon. Tawa sini lupa, sukari jani kichang sini, sinange ta mokja kon chena dak pule chitok da. Sinange kichang de, kabi nokai, tapis tapin na, kirang. Hot, hot, sana jante. Nani tisu akan anan. Chata jukta budim na. He, chana chana juk. Tunai, tunai juk chana juk na. Adi, ia be enokon. Di raka dak tung angku di. Ai, mang nang junga di aku rang di. Mi tepna sangi jak barang di. Bijak sona sangi jak barang di. Jak barang di. Ki isu sangi jak bako. Mang nang junga rong aku di. Nakma namna choni angku? Ui, namna choni. Bacha di apa sih kira aku nam. Mi kata sona sangi jadi. Bijak di. Na sangi jadi. Tak belum chikang di mamung, kina bachol jaro, setiap setiap tong. Bang ha, dengan mana? Ini nak ichang jana kan apa apa. Dry fish gipa, ichikang gode ID nam kate nam charo. Fry fish ar dry fish gipa. Tini agan parang koti ID nam charo. Nokaba noksa jawana bedi. Adi miti chakman jok. Adi abi ena jok wata wata ena jok. Na angko saksan dona ai nokni. Uwe, na thangthang ajo adi abi ena. Namni cha dry fish gipa rang de. ID. Noksa jawana. Anga bina ka·saiha misalrangkoba ra·ba jokming. Ra·baiba namgniba dongja jokha de·a. Kotolo anga gakgake ringna changjachi ine anga glass-ko ra·bamingba. Naming·jana na? Aro anga na·kamko dry fish, dry fish ine man·ja, fry fish ine ha man·a. Anga ban·tani man·na gita hagangen da·na. Aba, nokchi anga nok. Ma·ra dongkuna ia sako singkuna anga da·oa.